A masa'n kochuamte haw mun chuam chuam ah tu zingkâl Sunday School zillai a la ngaithate haw leh i umna mun chiat ah a la zilte haw, i Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hun bûk a. I kochuam in hun sawt tak mai Sunday School la theilo in i la um ta, zia hi ngaikhawk in i kochuam hotute haw'n i umna mun chiat ute i lemchan dan dan u i la zilkhawm ding un Sunday School zia tak YouTube mang hin lâk hile ti in a hung vaisai u. Tukum i zillai hi Esther bu leh Thugentu bu ahi. Esther bu kha bangchan a hem i la zil man a, i zil lak law lai tak in kikhopte haw haisan a hung ngai a, biakinte haw hung kikhâk in, tu'hin hun sawt tak nung in a ban sunzawm kit mai leu hin ti in vaihawmna hung kinei a. August ni 16 i zillai ah lût mai hitin un, a dang i la zil tâk lote haw kha chu a bu le i nei sau sau tho ginchâk a um a, a tângpi'n a kim kei in hethiam lo le hinle, bang hem tiang chu i phatchuampi tho ding uh ginchâk a um a. Tuni kipat a hin i dam ahi chun, zillai zosia hi Pathian i zingkâl sin leh zia gual a hin YouTube ah mi chuam chuamte haw'n ei hung zilpi zel thei ta ding un i kinêm a. Tuni hun ah i zillai uh hi ahileh zillai 30na ahi. A thupi'n Sepgim tâk lut ti ahi. A bu neite haw khan i la keu bang bang ua leh pêk 191na nuai ah ahi. August 26 kiti kha 16 ti ding ahi. Chuleh a thupi sepgimna leh ti haw kha a kisunkhial ahi. A thupi hi Sepgim tâk lut ti ahi. Sim ding ah kipia kha ahile, Thugentu bung 4 châng 4 a pat châng 16 ahi. Tichun, a Bible châng hi hung sim tha sese lo in, i umna mun chiat ute haw Biblete haw le a la keu hitin un, a la sim mai hitin un, ahilole i zillai bu khan a kitâklang tho a, a thupi hi lût mai dingin kisa zaw hitin un. Tuni i châng vop uh hi bung 4 châng 7na kha ahi. Zia chu, chuleh khawvel ah thil zosia hi bangmalo mai ahi dan ka mu ta'n, ti hi tuni i châng vop uh ahi. A by heart thei thei inle, i by heart ah i zil thei leh pha sêm sêm dingin i gingcha. I zillai uh hi Sepgim tâk lut ti thupi hin, thupi neu a lom li vel a khaikhawm kit a, zia hi a lom khat khat in va enkhawm hitin un. A thupi khenkhatna chun, châng 4 a pat châng 6 kikâl hi lom khat in a kilakhawm a, zia chu mi'n gim tak ah na a sep ziak uh ti ahi. Châng 4 a pat châng 6 kha i sim ahileh, zia bu ziktu'n a thil mu mak a sak ma ma pakhat a gen chu, mi pakhat sêmgim ma ma mai ka mu hen, a ti. Mi taima leh mi fel chu pâkchat a um ma ma lai in, hilele a lungthim pen kha a la fel bukim zel dik pua mi taima pa kha le. Tichun a nasep gimna zosia leh a thilbawl zosia kha mi dêkna, midang elna gual a sêm ahi kha, Thugentu hin a la mu ah khan mak a sa ma ma mai a, bangmalo mai ahi dan kha a gen nop ahi. I sepgim leh i thachawlnate haw, i thilbawl phat tamtak maite haw hi eima lungthim thiangtho lo tak ah pat hung kipan le ahi thei a. I lungthim ah mi dêkna i ti diam, mi sâng ah chunglap nopna lungthim pen kha a phalo chu a la hi nuam sek a. Zia gual lungthim nei tawh kawm ah taimatna i ti diam, sepgimna chu a tawp ah chun lawman taktak, Pathian a kipat lawman taktak a um thei ngai pua. Zia chu Thugentu hin bangmalo mai ahi a tina ziak le ahi. Mingol pakhat kit a mu kit ah ama get chun la, bangmacha bawl a go pua, mi thabei ahi, a kitung mai mai a, mi thilbawl dan zosia en mai mai, ama hin bangma bawl a go dik pua, bangma sepdaw le a neilo ahi. Zia gual chule mi thabei chu thugentu chun a pâkcha kit himhim pua. Zia chu tawh kiton in mi thabei chu mingol ahi a la ti top mai ahi. Mi thabei kiti, sep ding helo leh a bawl ding he keilo chu a ngol ahina tiang le tamtak in zia a dik ma ma ahi ti hi vak ngaitua zui zel dingin a pha ma ma ahi. Thupi lom khen nina chun, sep gim tâk lut inle umzia a nei diak puai ti ahi kit a. Mi pakhat hi a va mu, thugentu hi bazar ah a vâk vel velna chun, dan a khan mi taima a mui i ti u, zia zaw chun mi thabei a mui i ti kit u. Mi dang khat hi, mi taima deu mai khat hi a va mu kit a. I zillaibu'n a tâklat gual ah khan pathawi hi dingin le ginchâk a um a, zia pa hi a taima ma ma, suapi leh cha le nei pua, insung mite ama etkol ding le bangma le kuama le umlo. Zia gual chu a chang ah khawsa hileh kilawm tak, hile du a du a mai, sep leh bawl le ku a ku kal mai, sum leh pai le tam a tam kholkhawm ta hileh kilawm. Zia pathawi i ti diam, zia pa hi a va mu kit a. Zia pa umchan a pat chun thugentu hi a lungkham ma ma mai a. Ama hi a thi zaw phat leh a go kua hung chang ding ahi diam ti leh a gêl pua. A sep gim ga zosia, a nei leh lam zosia hi midang tawh a kikop ding le hilo, ama bep in a nêk zaw ding leh ama bep in a chên sen ding le hi talo. Zia gual ah chu phatchuam ngai ngai mai a la hi kit nalai a. Zia pa nunchan ah kipat hin thugentu chun zillai poimaw tak mai a va mu kit a. Zia chu bang hem i ti leh, i nêk sen lo ding leh i mat seng lo ding, i chên sen lo ding, nei leh go khawvel hausakna leh thil chuam chuam lâkkhawm hin umzia bangma a nei pua. Luka bung 12 châng 16 a pat 21na, mi hausa, Lal Jesu'n mi hausa ngol khat tekhin thu a gen gual gual kha hi. Nêk leh châk tamtak mai a la khawm a, bu pang lian tak mai in a kêk lian a, hilele a thi phat ah chun bangma, a thagau khan bangma a sawmdok thei diak ta pua. A thawn vek in a nei leh lam zosia, a thil lamsa zosia kha a nutsia ngai tho tho hi ti khan Lal Jesu'n a la gen a. Zia tekhin thu kha mu lawk hileh kilawm khop in, zia thugentu hin zia gual mihing chu a tak tak in a va mu, bazar ah a chia vêlna khan. Zillai hoi tak mai ei pe kit a, zia hinle i poimaw khel khel in mihing hin duâmna'n a kidim a, i mamaw bep ah hin a kilungawi thei ngai pua. Hausakna leh sum leh pai kichu a buai, buai i tite haw hi nêk leh châk tasamte ahi ngai pua. A dik chet ah chun nêk leh châk taksap ziak ah kichu ahi pua. Chang ta mawng leu le a matna ding a hetlo kichu a la hi nuam sek uai. Lamka dung ah le, Imphal vel ah le mi hausa sa, a duâm âm vak ti chuam bik ta le hin, ziate haw khu kuate ahi em ti leh, nêk kawm hawlte ahi pua. Zia kha chang lo leu ngawl mai ta dingte ahi pua. A koina di le hetlo khop khopte haw kha a la hi zel tho tho ai. Zia gual ah chun thugentu hin mak a sa ma ma mai, zia gual chu mipil bêk bêk in a koi pua, zia gual a va thil mu chu bangmalo mai ahi dan, zia gual mi khu le ti gual ah khu pang thei ai, zia gual ah khu sêm ah, zia gual ah khu duâm thei ai ti kha a va mu khan mak a sa. Khawvel hi chu duâmna dim a kihi tak zet ai ti a thil mudaw mak a sak ma ma mai chu pakhat ahi. Tichun, a pathumna ding ah chun, chang khat sâng in sepkhawm hi a phazawi, ti ahi kit a. Chang tat sâng in le ti thei a, i chang ah, i khawsak sak ah, khawsak sâng in mi tawh umkhawm deu, mi khawsakna hetpi deu, mi lak ah pan deu, lawi leh pai pawl deu a phai, a tina tawh bang ahi. A thil mu tamtak mai a pat a hung lâkdaw hi zia hi. A thil mu khenkhat a hung gen chu, zan ah mi pani lum le a vot lai tak ah chun Palestine gam ah vot ma ma hi, sûn leh sat in a sa, zan ah vot a vot kit sek ahi. chang ah i lup ai leh kilum zo lo ai tite haw a example in a hung mang a. Chuleh, khualzin mi chu a chang ah chia sâng in pani a hem pathum a hem kiton chu hun i vak mat khawm kâl ah khan saupipi lam ah la kizawt sek ai ti kha i het chiat diu ginchâk a um a. Chang ah zin sâng ah chun pani a hem pathum a hem kiton kha bit le kibit a, gamsate hiloleh mi phalo, mi gilote haw tuak kha ta le hinle, pakhat chang ah tuak sâng khan chu a thamuan um zaw himhim a, tite haw pat hin thugentu hin zillai poimaw tak mai a hung lâkdaw chu chang khat ah um a, ka bawl thei nai ti ah um leu lau ding sâng ah khan, mi tawh kipawl tam leh mi tawh kithua tam, mi tawh kizui tam, mi lak ah pang tam hi chu a lungthim le a bukim zaw himhim hi ti hi a gen nop hi dingin ginchâk a um a. Zia gual ah chun tulai khawvel ah individualistic a ti ua sapte chun, chang ah um a phatlona tamtak mai a um a. Psychologistte haw'n le gen ding tamtak nei ding un ka gingcha zia chungchâng hin, lawi pawl hi thilpha a la hi ma ma dan ei. Gingtu hinkhua vang vang hi ei chang ah um tawh mi lak ah um hi a kibang himhim pua. Bible in kihepituana a tite, ginumna a tite, zaidamna a tite, ngaidam theina a tite haw hi i chang ah mat thei pakhat cha le um loi. Mi lak ah i pan phat chau leh i zaidamnate haw, i kihepituanate haw, i ginumnate haw hung kilang sek ahi. I chang ah um ding ah Pathian in kochuamte hi ei ko ei pua, kochuamte lak ah pang ding leh i gingtu hinkhua, Bible ziltilnate haw hi i chang ah zil ding hilo in, mi lak ah i umna mun ah zil ding, mi lak ah i umna mun ah, kochuamte lak ah apply ding, bazar ah i umna mun ah apply ding ngawn cha hi i chang ah i um ding ahileh chu Bible in a gen haw a tam zaw hi mat ding pakhat cha le, zui ding pakhat cha le um lo ding ahi. Khuti khop ah chun Bible hin, Pathian thu hin mihing hi chang ah um dingin ei siam pua. Pathian in mihingte hi um khawm ding leh khawsa khawm ding leh, malsawmna i don ahileh dong khawm vek ding, vangsiatna i dong khâk ahileh le kipanpitu ding ahi Bible in. Pathian in mihingte ei la siam ahi ti hi Bible in kichian tak mai in ei kawkmu a, tuni hun ah i zil lai hinle zia chu a mu thei ei. Tu'hin i kikhawm thei pua, kochuamte haw lak in le i pang thei pua hile, i pan thei hun hun leh, biakin kihong hun hun leh kochuam programte haw ngai poimaw a, i gingtu chanpite lak ah pan hi gingtute â ding ah poimaw ma ma a la hi dan ahi ti hi pakhat ahi kit a. Tawpna pen ding ah chun, lengtêksia lungthim haihot leh lengtang lak pil a hung tekhin kit a. Leng a gen haw hi a taktak a la tuakte leh a la mute le hi mai thei hi. Suak khat a gen kit a, suak khat chu a dinmun niam ma ma mai, suangkul ah a tâng a, suangkul ah pat chun leng in a hung pang ta a ti kit a. Zia chanchin a gen hi kua diam ti leh, Thuthunglui ah Joseph chanchin haw bang kha i lungthim in a hung kilang a. Joseph a genna le hi thei ahiloleh, khoi tak gam a hem khat a leng chanchin khat a gen le ahi thei a, a bang chu hita leh le, a tak ah kua hem ti lam ah khan buai lo in, a zil lai pen hi vak buaipi zaw ta le hin, leng chule a lopina zosia tawh, a thupina zosia, a pilna zosia tawh vai a la hawm ta leh le, a hung têk a, mat tâk lo a hung hi kit tho tho sek ahi, a tina hi. Tak a tang lak chule, a til ah chun mipi'n le a lop ma ma mai u, suangkul tâng lai a pat leng direct ah hung lût mai, leng direct ah hung hi mai chu a thupi le a thupi hi ma, pâkchat tâk ahi. Hilele ama tawpna chule bangmalo mai mai, midangte haw khan, a pâkchate haw khan a hung chim kit tho tho u zia tang lak kha le sawt deu a hung leng nung ah khan chu, a til lai a pâkchat gual kha ahi zom dik pua, a tawp ah chun a masang ate haw gual tho khan ama le a kichaidok kit zel tai. Zia a umzia tak chu, khawvel ah i lopinate haw hi sawt a dai him him pua. I bawl thei kisa hin, thilhithei kisa le hinle, sawt a dai ngai pua. Bangmalo i hung suak ni hi a um teitei sek a. Ziaziak ah chun i khawvel hinkhua, mihing hinkhua hi Pathian panglo ah i thil ah, mihing lam bep ah i ngaitua hi chun, a lâktâk pua ma ma mai, a thupi pua ma ma mai e. Nausen tuisik in i hung kisiam a, mihing khat ka hi tai hung kiti a, i hung piting a, lopi hung kisa hile, a tawp ah i tunna ding chu leivui ma ma kisuak kit di tho tho a kihi. Zia haw zosia hi thugentu hin a la mu let vek a, zia a gen nop pen chu mihing hinkhua hi mihing bep bep lam ah pat i thil ahi chun bangma hi pua. Hilele zia haw zosia umzia neisaktu chu, zia haw zosia'n umzia nei theina leh mihing a lopina taktak chu Pathian lamkai ah a um ahi ti hi thugentu lungthim ah um ahi pen a, mihing hinkhua hi a umzia diktak i het theina ding leh i mat theina ding ah chun mihing lam bep ah et ding ahi pua, Pathian lam tawh etkhawm ding ahi ti hi a gen nop pen chu ahi. Tichun, point chuam chuam, point li a hung la khawm a, a thil mute haw, bazar vel ah, khawlai vel ah a va chiana a mute haw leh mihing hinkhua pat a experience chuam chuam, midangte experiencete haw pat le a la thil zilte haw pat a gente haw thil pali i va gen khawm u. Thachawl tak mai ah septe haw hi bang lungthim pu ah i sep a hem ti hi a poimaw a, chuleh mawk a mawk sep ah i poimaw khel khel ah mi â ding, mi chanvo lai lai le va chu tha khop in na i sêm ah i pang a, i duâm a ti phot hitin, zia gual chu hitaleh le bang tak tak hi ei â ding ah poimaw hem? Ei poimaw khel khel hi midang â ding ah malsawmna i hi theina lampi a um zaw diam tite haw hi ngaitua thei in ginchâk a um a, chuleh i chang ah um ding leh chang tak ding leh eima leh eima thagau lam hitaleh taksa lam hileh ei leh ei kichawm zo zing zing ding ah kiginchâkna lungthim hi a dik zo lo ahi. Mi lak ah pang ding leh mi â ding ah malsawmna hi ding, mi le ei â ding ah malsawmna ahi theina ding ah kikoichuam lo ding tite haw hi zillai poimaw ma ma a gen kit khat chu hi. Chuleh mihing hinkhua umzia taktak chu vannuai ah hin a umzia taktak i mandok zo nai pua. A umzia taktak, a poimawna taktak i hetdawna ding ah chun chunglam tawh thilkop a ngai a. Khawvel i taksa hinkhua hi, i lei hinkhua hi, van hinkhua tawh, thagau lam hinkhua tawh i kizuisak zing lo hi chun, mihing lam mai mai et ahi chun, hinkhua hi chu bangmalo mai a la hi tak tak ahi ti hi thugentu in a thugenna pat i zildaw thei, tu zingkal hun ah i zildaw thei bikte chu ahi. Zillai tamtak a um nalai a, zil tha nop a um ma ma mai. Sunday school zillaiteu haw hi i chang a i umna le sim sim ah phatchuampi thei tamtak mai a um hi ti hi vak kithuthâk kit hitin, genkhawm ding pani a um a, zia hi inkuan kikhopnate haw i genkhawm thei leh la phan tin, i genkhawm theilo tâk inle i ngaitua zui dingin vak simdok him him hitin. Pakhatna chun, i gam u hin poimaw hun tiang buaipi leh poimaw khêl buaipi khoi zawk i tam zaw diam uh, ti ahi. Panina chun, i sep gim ziak uh hi i taimat ziak uh ahi diam, ahiloleh i duâm ziak uh, ti ahi. Ziate haw kha ngaitua zui zel dingin a poimaw ma ma. Tuni i zillai chu ti gual ah khan vak zo kit mai ta hitin un, Lalpa'n i chan chiat ua dingin ei malsawmpiak hen la.